Good luck, good health, God bless you, and Mga blow na ang kandel. Ay, lang daw mama mo. Wait lang. Ay, di na nag-ano. Ayun na, ayun na. sige na, yung blow. Ayaw, ayaw, ayaw. Ito na posporo. Kaya mo kang background. Go. Go. Iwani. Ano sino gawin mong paper? Ready? Let's go. Happy birthday.